Lhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mukha nom ka lungkham banna dingin, ahoina sei joulou gam chu. Thisan in ahung tai zalenna gam, ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mukha nom ka lungkham banna dingin, lungdei lhatdam te lenna mun, lhung theilou ka dipta me lhandampu, nei sil thengin lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mukha nom ka lungkham banna dingin, nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mukha nom ka lungkham banna dingin. Le phat i pat diu ahin, tui pung 1 lhinna ding minute 7, 8 tabang avat in, hichun tui hin program in pat diu tah jeh hin, gollhang ho polanga chu i um kha u le, thilong hi polanga veranda langa hi arrangement i hung bolpeh diuvin kan temin, ajou a kana simdoh sa hita jongle avelin arrangement ijakai a che kah hin, hin simdoh kit ning katin, kan phon ma bangin pasal ho polanga arrangement bol thei ding i um uva ahile, chulanga hin hung leu chun kipa um inte. Pu Holnei Haokip, 79 years, lungdamsa lhahdohna le vuilimna kin gon. Amun Pu Holnei in Kholmun Village, anikho 23rd December 2025, Wednesday. Aphat hi 1 PM, conductor Upa Kapkhulal, phat pattaona Upa Henkholen, pute phat Pu Lunthang M Songgel, pute phat la ding ho hi i um kha uva ahile, ga kihe thei le. Pu Lunthang hi hung lhung tam? Houbung phat hi, inneite phat um intin, houbung phat Upa Letkhojam, chuteng le AWC phat hung intin, ECA office phat hung um intin, in muna kona lhahdohna Upa T Thenkhulun hintin, lhan muna thivuina hi Reverend Seikhou Area Pastor hung hintin, cross pu ding Upa Henkholen hung kit intin, Lhamon Lenkhom. Tuni lha ding hi pung 6 le um intin, conductor hi Pa Pauminthang hintin, tilkhouna thusei ding Pu Semkholam hintin, chule chahin note khat aumin, 24 December, Wednesday, nikho hi kaikhom, houin a um ding, Lhamon Lenkhom hi Pu Holnei te in a um ding ahi. Pung 6 kaikhom kikhen teng le, lamkai ding ahile Pa Nehkhou hi ding ahi. Note nina hin Salnit, spelling chu lhingjep pon, Salnit ti ding ahin, Salni akiti khan, chi date 24 December 10 AM le nute lamkaina um ding ahi. Toh vaihopna ho chu hin simdoh da tange. Tua hin arrangement ahung kichai teng le program in apat diu ahin. La khat hin lheng uvin lang, la khat ana sa kit u hitin. Sause be louvin arrangement ijakai hung kichai teng le program i pat theina diuvin. Ina phondoh ma bang uvin, tu hin Pu Holnei Evangelist, Pu Holnei Haokip, lungdamsa vuilimna kin gon hi program ina pat diu ahitan. Hichun jet le vei a kona, ECA office langa kona, lamkai ho, pastor ho, hou lamkai ho, chutah le mun chom chom a patna, Pu Holnei ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, houbung thalheng in kalemnau chibai kahin pen ahi. Program ina pat diu ahitan, ajouvin kahin simdoh tan, tu hin ijakai jouse Pathen henga i program ho vopsahna Upa Henkholen, houbung chairman in hin mang intin, chuteng le aban bana ina tollhah diu ahitai. Taona hin mang nge. Tao nge. Ngailutna le khotohna dimset hingjing vana um ka Pau Pathen. Tuni jingkah lam min Pakai chin sunga ka pu ka pau Holnei in nangin damna hinkho kum 79 channa napeh a, hiche ho jong lunga jong chu Pakai, aman ahinna te ho, ahu te ho, ana haitan tan, tuni nikho hin Pakai, ama lim bol ding le, muina kin ho, ijakai ho, hiche tohgon ho dungjuiyin tu phat hin Pakai. Vuilimna ding kin gon, in muna lhahna ding kin gon te ho, abul ho, kahin pan thei tauvin. Hijeh chun Pakai Pathen, hiche a hung kimangcha ding ho jouse jong nangman nahin dinpi a, asei diu, agel diu, atoh diu ho jouse jong kitup keicha a, ahin toh lhah theina diuvin jong Pakai napanpina ho ngehna koma kahung tauvin ahi. Hiche insunga lhahna kin kaman diu hita henlang, chuteng le lhan lama thivuina kin kaman diu, hiche kin ni kaman diu ho jouse a hin Pakai, nangman na lhagao a nei umpi uva, boina thei, hahsatna thei ho toh nangman nei chomkhat uva, kaphat ho hi kitup tah a chaiya jou thei dingin, na mapuina ho hin ngeh in, hijeh a hin eingailu uva, thisan mantam tah eilhatdoh u, hingjing ka Pakai u Jesu minin na anga kahung tauvin ahi. Amen. Program hi neocha cha kahin khelto ding ahin, tuhin, inneite phat kahin pe ding ahin, inneite hi koi koi hung houlim diu ham kahepon, amaho hung kitol uvin tin, chuteng le aban ban a ina tol diu hinte, innei. Kipa umin, mipi nangho heng le koma hoilai mun jongle, kapau thina chungchanga in dal uva, hung umpi jouseu achung uva kipa thu kahin seiyin, keiho hi, kapa tu chunga kapa hi athi pa hi ahile, hiti hin keiho insunga hi, keiho insunga hi, kei hi, aupa pen u kahin, keiho hi, pa thum, pu kui thum kahiuvin. Amau hi, aneo pen le Pu Suon, kapu Sulun. Ama pu chu ahi jengin, ama pu a chu aneo pen ahin, amaho hi, keiho insunga dinga, aneo pen ahin, ga ti dinga chu kei hi kahi kit nai le amaho insunga ding, ti ding a upa teu kahin. Keiho kikah a hi, pute ho khat, kaputeu, keiho insung mite, tile amaho hi, kisei jongle naha het behseh lou diu hin hijeh chun, hiche chu kahiuvin, ama hi hile kapute ho, tile ama hi kapi u, ama lungmanna ding hi keiin vang kahe pha tapon, hiche lang chan chan vang chu, kahe tapon. Kei het dol dol a chu insung dinmun a chu insung thu a kahung din hin tin, ka dinmun jong thu sei thei jong kahi pon, thu sei jong kasei kha pon hijongle het thei ding dol a chu, het thei kham kham a chu, tabang keiho hi insung khat kahi ve ti hetsahna mai mai a kahung din ahi. Chuchu, adang jong, kapate ho jong, khat le ni hung ding nauvin tin, sei thei thei jong hung ding nauvin tin, amahon jong, naote ho ahin, insung thu a chu, kasei thei kham kham, chuchu kahin sei ahi ti chu, mipi ho het dinga kahin hetsah ahi, kakipah e. Amasan, kapa ngailutna jal a hung kalsong, sah le lhang a, anai a, agamla a, jaumtah ho lamkai, haosa upa, ahilouva le tohna thamna nei, ahilouva le sorkar langa hihen lang, ahilouva le houbung mipite hihen lang, ahilouva le eingailu kasopi ka u kanao nabonchauvin tuni phat hin, chibai kahung bol jou pon, chibai bolna in kakhut jet lang kahin dong e. Tuni nikho hi tarik 23 December, pung 3 minute 15 hi. Kei hinkhoa hi kathi chana kahaimil lou ding phat khat ahung lhungin. Pasal sah tah in sei nge kati ahin. Ipi hile, kabol thei chan a hung kitim ing katin. Ka insung u hi, jani dung khat chun kanaonu, kapaneo chanu in adalha uvin. Aman jong chasen dih dih adalha in. Tikhun hinkho kamang u lungdong, hesoh lunggim tah a kaum lai uvin. Tuni phat in kapa in eidalha kit uvin ahile, keiho a dinga hi nom behseh lou phat lai ahin. Ipi hile, Pathen thilgon akipel theilou ahin. Pathen in leiset a ahing dinga ahin sem a le athi dinga chu kigon tei ding phat ho chu keiho insung a hin kinong chal in ahung lhung khan ahile, ka insung u hi thil neo neo ho hi kathoh lal tamtah aumin, hijongle keima jeng jong tuni phat hin kapa adam laiyin, kongbul bang kiti mai hen lang, mo toto hen lang, thu hichi bol in, khachi bol in tin iseipeh thei hijongle, Hepa katia kalal phet le, Hepa katia hoi atile, kei dingin kalalna jouse jong abai jin. Toh le tham a jong ka eng poi. Custom hihen lang ipi hijongle, chapang kahin kagolhang a konin, bolmo sasan kakilamin, kabol thouvin. Ahinla, ama um le kalungmonna, nomin hinkho kamangin kiti mai le, katoh kathamna, ipi kabolna a jong, kingolsah tah in jong hinkho kamang thei in. Tuni phat hin, kagelin kahile, kachunga hin, ilungset jeh jong khat umin tin hijongle, pohgih a lelhah hi alenin. Imama hi kagel a le ahah jin, hijongle, Pathen thilgon ahi tin kakisan mai in. Kapa hi aphatna hi hesoh kei uvin. Ivet na jongle alim a jong phajing mi khat ahin. Kiti mai hen lang hile, ajeh chu kei hi kaneo laiya hi mi umkhel tah khat kahin. Kei jong hi apha toh kakiloi vanga chu kaneo lai mi umkhel tah khat kahin. Ahinla kapan ijep lam hi kahe khapon. Jep ahile kanun ijep in. Kapan ijep lam jong hi kahe khapon. Ahinla kei chu la um a umhel jing khat khu kahin. Tabang chan geiya mipha khat chu ahin. Ama hi aphat dan hi ga kisei mai le, min asuhkhah le, gari cycle a hin mi khat in ahin phut, cycle tolnan mi khat ahin phut khan ahile, ama joh akiphat lamin apangin. Ahile, 2000 kum vel, 99, 2000 ti lah chun, Meitei ho hin, ka in lui u kaphit nau thing toh, thing man lou ijat ham khat jong hi, Meitei khat, Moirang ho khat hin, ipuhmang peh kei uvin. Ahile, hiche puhmang peh u chu, kapa hin ipui jin batsun kache ji lhonin, kache ji lhonin, Meitei pa hi ahung lunghang in ahile, ama joh akiphat lamin kamo ngaidam lhonin, hitabang khat mihem ahin. Thil neo neo ho hi, kaga vet jin, kaga nunggel jin le kapa phatna vang hi, keiman vang kapha mong mong pon. Aphatna khat kiti mai le ama hi, aphatna lam kiti le innocent dan hi, tunin kipa ni chu hi hijongle, ama umchan khat kaga seiyin, ka inkote ho, kolchung lang ho, khun, tuchan a hi asei mangmo khat aumin, chuchu ipi ham tile, kapa neo, ijou a hung ding pa ka u neh lam ama pa toh chun, loicha ahi lhonin, ling khat hi lhonin, ama hi agolhan lhon laiyin, kholai kapa neo chu, kholai ahung lengin ahile. Akholai len lhon chu jan atou tou lhon le kapa hi a imut so phat hin. Sumkhulun, ana tou tou kei mu tange atin. Lupna ju ne tiu hi tuni chan hin. Kapa dialogue la ana loi khat kaga het thei khat ahin. Aphat dan thil imama ho hi. Ipi ti sei ding ham, innocent thet a hinkho aman dan ho hi. Tuni phat hin vangam a mihem khat, citizen khat akibe e ti keiman jong thengtah in kaphongdoh ngamin. Kapa hi kajana alen in, kangailutna asang in, ahinlah kalungmumpi mama in. Tuni phat in jong nat le sat athuhna ho hi, agimna hi sot lheh ahitan, sot mama ahitan. Hijongle Pathen koma nakithum jingin. He Pa, Pathen koma Pakai kapa hi atu le cha musah in katin kataovin. Amu in, tuin jong tu le cha ka, tute musah in katin. Tuin jong keiin jong chapa khat le chanu ni kanei in, amin lou jong keiya konin hung um thei in. Chutah le, tu chungin jong November lha in jong kanaopa kin dingkon chu nat tin ahung na in, taona kimangin houbung mipi thengte kom le ihet chan koma taona ngaichat akiphongin, hospital a ni li kium jouvin dam in kin akimang chai kit in. Thil ho hi kaven ahile, jani khatvei ni dungin jong Christmas ho hi ahin suboi kha ding o ti bang lunggel aumin. Ahin suboi a le mithin thi, mihem in thi phat kinei ahipon. Hijongle, hiche ho tobang hin suboi henlang hile, keiho dinga kiphatlam aum a um ding ahin. Hiche ho chan gei jong ahet ngap ham ti jong hi, mihem lunggel a jong aum jin. Thil ho hi, agu akitoh del del khat in aboldoh in ahile, tuni phat hin, eingailu a tamtah hung ho hi henlang, kapa phatna nangho chunga kahin, nangho kom het ding kahin phongdoh in nangailutna ho jong kamuchen in, kapa phatna ho jong hi anatohna ho ahin, mission na atoh lai in jong, ECA worker hi lai in jong, hauset ahilouva le musit tamtah atoh ding katahsan in, ahinlah achate keiho koma chang khat ima jong thilse asei khapon, thilse insunga hin lhut khapon, thilpha asei tailou thilse asei pon, thilse neo khat toh mi toh kinah a jongle alunghang ama joh, ama in eijoh ingoh ahin. Hitia ihinkho khah jiu hin tuni phat in jong, ama lolhinna ahin, ima hi hih jong uleng, kanao David jong hi atoh athamna a mi musit in aumpon, jukham savan jong kaumpouvin. Hiche ho hi kapa phatna jal, kanu le kapa neipuihuina jal u hin tunia hi agaljona khat chu kaga phondoh kit hintin. Tuni hin kaseinom pen khat chu, insung mite in ahung kapa ngailu a, hung kalsong ho se, kapa mina ankong khat tunia hi kasem uvin, hiche chu ahung kalsong jouse in ankong khat toh, ankong umlouva kile lou dingin nabon chung uva kahin teme. Chutah le ankong hin sem tute hihen lang, ahilouva le ahung boipi kabe ahin, ka insung mi tam, amaho jouse chunga jong phat kan mu kit lou ding jeh in, amaho chunga kipa thu kan sei in, kasei bang chun, thusei them, sei ding jong hi kakigel man jong atam pon, ipi hijongle kasei thei chan, chan chu hintin, kasei hai, kasei bangkhai aum a le, kasei khel aum a le, hiche ho jouse chu alhing bangin neilahpeh uvin lang, kasei khel ho kingaidam ute ti chu Pakai mina kahung taona ahi, kakipah e, Pakai phat chan chu tante. Inneite a kona houlimna phat ina mangchai kit tauvin, tuhin abana hi pute phat hung hi ding ahin, pute phat hin la ding ahin, Pu Lunthang M Songgel akitin, amaho phat hin pe nge. Tuni phat hitabang Pathen min jal a mi kimkhat dinga, kipa nikho kimkhat dinga lhaset nikho ahi. Tuni in hiche lai mun a hin hitabang hin dinmun um inte ti kana gingcha in. Tuni in katupa, keiya dinga katuteu Holneh hi masang chun kahung kholai len jeh le adamin kakimuto jiuvin. Tukah lah hi kikholai leng theilou dinmun in akium khan. Hiche jeh chun tuna hi tai ti thu akija phat in kalung atong, kalung ahung boi chat in. Tuni in katupa Holneh chungchang a, insung thu sei ding ham, chu hi kei a dinga hi, ka pasei kholun, le ka pasei le chu ucha hi, kei hi anaopa a, Seilet cha kahi. Lunthang chu ahile ka pasei kholun a, ahi, kei a dinga amaho le ka upau ahi. Tunin ama sei ding chunga hin, ka jel a ka le ama la Shillong langa aum tan. Emergency a hithei lou khat ahi phat na hi, akei ama dinga apa neo kahi. Hijeh chun kei in ngan sei in. Kei jong, hitobang thuseina chunga hin, ka kikum kha pon. Ajeh chu ipi jeh inem tia ahile, Pathen thu lama hi kana kiha kipe lai, hitobang thuseina hin ka kikum kha behseh in. Tu chu in, ka tuteu in chunga hin, ka hung kipei kha vang lai. Thusei thei jong kahi pon, lasa thei jong kahi pon. Ipi chu hita jongle seilouva khoh tan khat ahi jeh a ka hung dingdoh ahi. Tuni in ka tupau Holneh hi, ka u Sukholun, kei a dinga ka upa ahi tan, Sukholun cha atahpen ana hi in. Ahile, acha, anu kiti henlang le, Veikholhing ana hi in. Ka insung thudol u, amaho ga phongdoh teng kate. Lhingkhoning Henkam, ama hi ka ni atahpen Lhingkhoning ahi. Helkam a dinga acha, Helkam chu acha ahi, anu, amaho hin tulai IT Road langa aum lai u ahin. Abana hi Veikholhing akiti le Holneh anu ahi. Abana hi Hatkhohoi akiti le, ama jong abei tan. Abana Hatkhoning akiti le, ama jong abei tan. Veinem akiti le, abei tan. Numei nga hi akichai ahi tan. Ka pa te ho sopi tobang ana hin. Hiche tuni hin, Holneh hi, Veikhoning cha ana kiti. Aloipa chu hela ka u Sukholun, ka jana ka u ahi. Ahivang amaho hi insung khat kana hiu ahi. Malung lai a kana cheng khom uve. Kho khat a. Hilang a kihung lhun phat in gamtin a kakithe cheh tauvin. Kho khat a kacheng khom tapouve. Ahin kachen ta jong phat na hi, jingkah nilhah hi kikhom theilou tobang khat akihi. Akihet thei tapon. Ahinla, gal a kona chu hilai mun, hilai mun ti isopi sanggam i u ipa chenna chu akihaimo ding ahipoi. Tunin jong kei a dinga alangkhat a Holneh hi katupa, kasei banga chu ama hi ahi. Atahpen ka u Sukholun chapa ahi. Hiti chun kana kingailu uvin katute toh. Ka haiti, hilang kalhun uleh, Malungdai kiti chu Tamenglong District ana hin, Nungbakom kho ahi. Kahung doh uleh, hilanga hin kacheng thang tauvin. Ahile, hiche kakimuto vah vah thei tapouve. Ahin tuni in aman eidalha kit tai. Kagel a kahile, moise jong kasa in, ima jouse hahsa kasa in. Pathen thutep ima jouse akile, Pathen thutep dungjuiya hi ijiu ahi. Ami jouse hi, a Pathen thutep dungjuiya kiche ahi. Kagel a kahile, eiho kanompoi kada e, tina um thei talou khat aum kha e. Pathen thutep ahi jeh in. Hijeh chun ithi iman uva, ihiu le eiho ikilim khom uva. Tehse hon, athi masa tomchang masa ding, athi nukhah tomchang nukhah ding, ana ti pa hi, ana mang thei lou. Atu acha khangin, hiti hin ikidamto uvin, ikisutheng, ikivui uvin, apha e. Kagel a kahile, kipa um kasa lang khat a. Hiche lai mun a, apute ahin, sopi sanggam ahin, u le nao ahin, itoh diu chu ilelhah uva. Kimkhat dinga atupa, kimkhat dinga acha, kimkhat dinga anao, kimkhat dinga asopi. Ama chunga in iboi. Ngan in, iboi le khom chu vai kip lang khat a kile kipa um ahi. Hiti hin tuni hin ipu ipau ngaina in, ipute ipate ho ana che nau kha chu. Tu le cha, pi le pu, hinkho bei ana um ahile, man le mol thu ho hi, lou man kiti hi khat hi, ichepiu khat ana um e. Tuni in katupau Holne hi atahpen insunga, ama chunga hin, ipu ipa ngaina, sakeng khai ti tabang khat hin kana ngaito uvin, ama jong chu langkhat a kale tu ahi chun ngailutna jal in, ngailou khat hi chu kasa han. Kana ti uvin, hiti chun kagel uvin, hiti chu ahi. Kahung vaikon nau ahi. Kasei jong la lou jong le, eingaidam uvin, kasei kha chun. Eingaidam ta, eingaidam te. Apu keima, Khailal. Asei dinga lom lou, ama kei aneo jep pen kana kha jing kasei. Kakipah e lang khat ama chunga kasei thei jin. Kasei sei eingaidam tauve. Kakipah e. Kipa umin, pute a kona sei ding lom le toh ding lom ho cheng ina chai tauvin, tuhin aban nachal thei kit tau hitin, houbung phat hung hintin, houbung phat hinla ding hi Upa Letkhojam ahin. Loikhat nin ina datmo lou diuvin, houbung hi ME department ahin, EWD ahin, chutah le khanglaite ahin, church committee hin kigom khoma kan bol jiu ahi tah jeh ahi. Achom chom a, achom apai a nute, ME te kitia hi phat hung umlou ahi, ti toh ina het be diuva hilchetna toh goma kan sei hinte, tun houbung phat la dingin Upa Letkhojam kan kou tai. Ipi hijongle, amasapen in, Pathen in tunia isopiu, U Holne, lungdamsa ho, kitup tah a, jabol a, jabolna pea, chujongle, vuilim thei dinga, sah le lhang, ahiloule, khojin khovei, sopiu le nao ho, khosung mi ho, mi ijat kisukhom thei tah jeh uvin, amasapen in, itobang phat pha eipeuva, iPau Pathen thangvahna kahin pe in ahi. U Holne hi, te hi, khosunga hin, 1999 kum in, boi lai apat chun hilai mun a ahin bel uvin, amaho jong, hiti chun, kahung cheng khom uvin, khosunga hin, Pathen lungsetna jal ahin, ama jong houbung, ahiloule mission worker khat hina dol ahin, houbung sunga jong pan nasatah in ahin la in, chujongle, Insung mite ho jousen jong, hiti chun, khanglai sung hihen lang, Women Department sung hihen lang, Mission Board sung hihen lang hijongle, hiti hin, ajo chan uvin amaho pan nasatah in lauvin, tuni chan gei hin, khosunga ding le houbung sunga dinga hi, mi phachom tah ahiuve ti jong kaga seidoh nom ahin, chenna dol a, ahilou houbung kivaihopna dol jong hin, lhangpi in, amang bang hi mipi a dinga problem jong umda lou ahi. Abang bang hi, khosung le houbung sunga dinga mi phachom tah jong um ahi. Hijeh chun amaho insung hi Pathen lungsetna jal ahin, mission worker khat hina dol jong hintin, amaho hi khosunga ding le houbung sunga dinga, mi phachom tah contribution tamtah tah pedoh thei mi hou insung ahiuve ti hi tuni hin ken jong mipi manga kaga phongdoh nom kit in, chenna dol thu ahi jong ama hinkho man dol thu a jong hin ivet na hile, ajo in jong, anupate langa kon in jong khat in, Boljang u supun an sei tan, hoilai mun a hung hen lang hijongle, aumna mun jouse uva hi, mi phate tah chu ahiuve ti chu, mi jousen jong ihet u khat jong ahin, chujongle ama hinkho thusim hi ivet na hijongle, Pathen natoh ho hihen lang, ahilou jongle ahinkho man dan hung kondoh dan ijakai jouse jong, ahinkho thusim hi detail tah in, phatah in kisim tan hiche chu kan sei talou ding hintin, ipi chu hijong hen lang hijongle, ama hi, kasei ma bangin, phat kum 26 tabang hi, khosunga hi, houbung sunga, khosunga kiloikhom a kahiuvin, hisunga jong hin, ivet na, kaveu hiche sunga jong hin, amaho insunga kon a jong hin, hiti chun, tohna mun jouse a hin, hiti hin, thase louhel a pan nasatah hung la jing khat chu ahiuvin, adeh den U Holne hi, ajo na chapan sei tan, alim ivet jongle apha ahi, ti chu mi jousen, ahet thei jing khat chu ahitan. Ama hi mi phatah ahin, khosunga alunghanna thu jong kija khapon, alungmanop mona thu jong kija khapon, mi khat a jong, api ham, akinel e, ahiloule, kilungnop mo e ti thu jong kija khalou ahi. Ama hi ma jouse a, apatna pat a ajo chan geiya pha ahi ti hi kaga seidoh nom khat jong ahin, chujongle mission worker ahi pumpum in jong, houbung sunga jong nasatah in pan ala in, houbung lamkai in jong apangin, adeh in, khanglai sunga, department chairman ho chan gei jong hi ana tu ahi ti jong hi mipi ho manga kaga phondoh ahi. Tulai a hin mi tamtah hi tohmun khat aga nei ahile, khosung langa hi itile kihong ding ham ti ho ahiuvin, ti hi atamin, ahinla tu ama vang hi chuche hilouva, phat anei jouse a chu atoh thei chan tonga, abol thei chan bol mi chu ahi, ti chu, kaga phondoh hintin. Tuni hin adeh in, houbung in jong kangailu uvin, mi phachom tah khat hi kalhaso diu ahitan. Ipi chu ta jongle, atoh phan ho, athilbol thei, athilbol doh ho jouse hi houbung a dinga hiche gou khat ahitan, houbung in jong hiche hi kisumil lou ding ahi ti jong kaga seidoh nom khat kit chu ahin. Tuni hi tarik 23 ahitan. Kipa um tah khat chu U Holne hi aphatna themkhat hin sei be kit ding kati. Ivet na hile Christmas kona khosunga mun chom chom a um ho jong hung jeng uva tua hi kikim lai tah uva ama jong ahinkho abei hi ama jong alunggel themna ahiloule Pathen in alungset chomna mong mong khat ahi ti jong kaga seidoh nom ahi. Hiche ho jouse jong hi mi jousen dei henlang hijongle mi jouse mo chan theilou ahi. Hichun Pathen in angailu in, Pathen in alungset e ti jong hi kaga phondoh nom ahin, hijeh chun tuni hin jong insung mite ho jouse jong gel u hitin, lunglen tah in keng u hitin. Hichun lhasetna, muisetna hi jolou dingin, hiche Pathen in eimapui nau hi Pathen in alungsetna lhingset in eilungset uvin, eimapui uvin, ijakai jouse amun le aphat henlang, ima jouse kitup sel ahi. Hilai mun a hi Pathen eilhun u ahitai, lhingset a eilhun u ahi ti hi Pathen henga kipa thu isei joh diuvin jong avel in temna kanei kit in ahi. Houbung in tuni hin ngailutna jal le insungte, ipi ham, kithopina ti tang kating, na ja in themkhat kan bol jiuvin, hiche hi ijat chan mang kahepon, hiche hi keiman insung mite khat in, hiche hi lungset tah in hung lahpeh uvin lang keima mama hin pehdohna hin nei tang kate. Ale thei ding dol khat in la lang, hiche chu keima phat chena tante. Amen. Tuhin AWC te phat peng katin, amaho banjomin kei vel din um talouva EC office a kona houlimna phat hung pai ding ahi. AWC Kholmon Pastorate Area Secretary pa hin jingkah kakitho masangin in phone in kakitho naipon. Kholmon a nang nang kigon ding ahi tile, kei mimol pentah, chuban nin gong e katile, khosung miho ana gong tang o katile, khosung miho jong chu ahinan hijongle panmun anei soh kei uve ati jeh chun, kei kahung kigon hin tin kada thei jipon. Hijeh chun tuni hin ana mollim pa hi igel a le kimkhat dingin apu, apa, a u, anao hiding vang hi i um behseh lou diuva katahsan ahin. Hijeh chun tu Christmas i Pakaiyu Jesu Christa ahung penna kipa golnop ibol ding laitah uva insung mite ho lunghem tah um diu hi kagel teng uleh, Kholmon Pastorate Area mite hon jong kan lunghempi uvin, kan puldoupi uve, ti hi hetjingna dingin, committee member, AWC committee member ho chu hung doh soh kei uvin lang, ahung lha changse chun hiche hi ihetjingna diuvin pon khat hin khu uving kate, ti hi ahi e. Keiho phat chu chan tante. Tohkhompi Evangelist Holne in ina mollim san u hi lunghem um lheh jengin, khosung mi ahin, atohkhompi ahin, tunia hin pama isah uvin, i in uvin, hijongle leiset hi kholjin nau gam ahi jeh in, acheng den ding khatcha umlou ahiuvin, khat khat a hi kitol a tia chu ana mollim ihiuve ti pa hi ihetsau hijongle, tunin geldoh kit leu hen um kasa in, U Holne hi ajouva lamkai masa hon asei banga chu mi pha mama khat ahin, alunghan jong kihebeh lou, tengle solna a noplou ti jong hi aneipon kahen. Isopi jou hon sei ding hile mi phavot ati ho chu hung hi ding dan ahin. Pha mama jing ahin. Ahin amaho hi, hia hi lekha kamuna ahin, ECA worker a ana lutna hi 1982 ahitan. Sot thim tan, tengle pension na jong hi 2007 ahin, sot hi hoi tan. Jongle amaho lut phat na hin ECA worker jong hi pol 10 pass jou hi kitam lou ahin. Pol 10 pass hi chu 90 ti lah vel a chu class 10 pass hi ti ho hi worker a ana kila kit ahin, hiche masanga chu class 8, class 9 ti ho jong chu mission in lamkai ho chun Pathen lenggam a natong dinga chun alhingset na ti ana lah u ahin. 1990 kumin keiho loi kalut uvin, hiche phat laiya lut jouse chu evangelist teacher kiti ahin. Class 10 jong pass it hah mama ahin, chulai phat na chun. Tua school in reserve mark anei jeh ahin pass it bai asauvin. Keiho phat lai tileng, upa chu kihilom lom lou ahin. Jongle reserve umlou. School in mark reserve ape, anei lou ahin. Aboncha keiya pass mark jihdoh jeng ding ahin. Class 10 ana jihdoh ho chu, ana pass ho chu thinglhanga chu houbung in jong kilom ji ahi. Hitia chu ana kigel sang mama ahin, akhang in thil ahung kilheng in tuhin ECA worker ding jong hi graduate khat hung ngai kit tan. Hiti tobang khat chu ahin. Tunia hin ama jong hi a pension asot tan, tohkhompi ho khat a kona kana ja a chun, a pension nikho a office staff hon availhah nau khat ana sei. Program amanpi nauva chun aman athusei khat chu ipi ham tile, tunia, tua hi ka pension ding ahita ahile ipi kaneh ding ham, ti ahi tiu chu. Ima jouse leiset mihemte hi ilungkham bai jin. Ahinla tunia hin achate hinkho khah ding chu Pathen ahin. Hichun hinkho khah in tunia hin, toh le tham amahon jong ahin nei thei uvin. Akilungkham bai jin, Pathen akinganse ngam jilou kum tamtah aumin ahi. Ahijongle tunia hin, akoi koi in jong Pathen nganse ngam leu hen pha ding ham ti jong hi kalunggel a aumin ahi. Tohkhompi ECA worker ho, tunia chulai a um ho sese hung uvin lang itohkhompi u hi, U Holneh hi Ponkhu hitiuvin, tengle Hichea hin, ECA in, office langin worker khat chu thina man atoh a ahile, 10,000 in ana kigalin, tengle, hiche thi nikho a hin neijou dan jong akibang pon. Lamkai masan ana gon chu lha thum lo hi advance in ana pe jiuvin. Ajeh chu ipi ham iti ahile, inchen, louchen hahsa akitam jin. Thi nikho a, isopi sanggam, gam chom chom a hung ho, aneh diu, achah diu jong ga peh theilou pa chu, jachat um jong akisa in, hijeh chun hiche nikho a amanchah thei diuva chun ana kibol in hiche hi, hiche chun lha thum lo hi ahile 29,589 ahin. Hiche hi hin pelha uving katin, pon jong hin khu uving katin, hiche hi ala thei khat in hung lahpeh leu phante. Taona chomcha khat kaga mang nom e, tao hite. Ka Pau hingjing ka Pathen u, tuni hin na lenggam a kana tohkhompiu U Holneh jong aleiset kholjinna achai ding nana phal tan, leiset natna phat sotpi ana thoh in. Hijongle Pakai, insung mite, aji achate ho, amaho jong ngailutna neitah a ajen uva avetkol thei jeh un amaho jal in namin theng kahin thangvah in ahi. Pakai, tuni jingkah in ama leiset hinkho ana bei tan, ka punauvin, tengle ka it uvin, hijongle Pakai, thina chunga thunei khatcha ka umpouvin. Hitobanga thuneina, nangin hiche insunga mipa pen thina manna toh ta ahile, a insung mite nangin keihon kapeh theilou lungmon lhamonna pe din nakoma kahung tauvin ahi. Tengle Pakai, mipa hi loupi tah a nana sem ahi. Tongthei hihen lang thamthei hijongle, ana tou maimai jongle insung alumin, tengle mi lungthim insunga ho jouse jong alungmongin, hijongle Pakai, tuni hin alou theilouva aman jong ana mollemsan hitahle, nangin cha le naote ho, tengle inneipi ahin insung mite ho jouse tahsa le lhagaova angaichat u pejom peh din nakoma kahin taopeh in ahi. Hingjing ka Pau Pathen, aman jong adam sung ahat laiyin, na lenggam a dinga thei khamkham a assignment kipe ho atongdoh in, tengle pension ho gei na napuiyin, a pension nungin jong Pakai achate ho semdoh thei ding le, tengle mi khat so thei ding dinmuna nana phatthei boh jeh in jong nakoma kipa thu kaseiyin ahi. Tuni hin Pakai, alungdamsa chunga kathilbol ho jouse jong hi kangailut nau le, tengle kakigelkhoh nau ahin, hijeh chun Pakai tuni hin sum le pai hin thilpeh ho jouse insung mite a dinga phatthei boh din nakoma kahung taovin ahi. Loupina chun nangma chang jo dingin eihuhhing a Pakai Jesu min in kataovin ahi. Amen. Kholmun Pastorate Area, Area Working Committee hoa kon le ECA Head Office a kona toh ding lom le sei dinga lom ho in bolpeh tah jeh uvin amaho chunga kipa thu iga phong uvin, tuhin in muna kona lhahdohna hi Upa T Thenkholun hung hi ding ahin, aman phat ahin chai teng le hin ikimanchah ding dan u hi, taona ahin nei chai teng le, insung mite lim lahna chomcha ga um intin, chuteng le Upa Henkholen in cross aputna lhanmun lam ijot diu, lhanmun a hi thivuina hi area pastor pan eihin lahpeh diu. Thivuina kin in chai teng ule, ibonchauva ihung khom soh kei kit uva chulai mun a hi chadonna le taona khat, iphat u khumkhana khat chu ina man diu ahi ti chu kahin phondoh hintin, tuhin in muna kona lhahdohna phat mang dingin Upa T Thenkholun phat ana pe tau hite. Ahung kitol tol in, tuhin in muna kona lhahdohna phat chu hung hitan, mihem hinkho hi vet le ahiche ahibouvin. Tujingkal lang pung 3 minute 15 in atahsa le alhagao hi Pu Holneh hi ana kikhen tan, tuchan gei hin ina toupi uvin. Itoupi sung u jong hi sot ding ham kiti ahin, ahivangin asot pon, loikhat chun kilel mama tante, hijongle in neite dinga hi homtho umtah, aman jong tua hi um nom lheh jongle atahsa lungdamsa hi hilai muna hi um thei ahitapon, lhan langa iput ding u ahitan, hiche thusim dol chu, hinkho thusim dol hi chomcha ana seikhom u hitin. Tuhin itoupi pa U Holneh hinkho hi hiche hi bou ahi. Hiche paper hi hitabou ahi na. Hiche athusim chomcha itao hi kum 79 jen adam vanga hi athusim hi feet 1 jong lhinglou ahi. Hiche hi mihem ihi bouvin. Hijeh chun mihem hinkho hi kiletsahpi thei umpon, kisonpi thei umpoi. Hitobang ahi bouve ti chu iga seidoh u ahi. Psalm number 103 chang 15, 16, 17 hin simdoh inge. Mihem hinlai nikho hi hampa pah bep ahin, lou java pahcha bangin ahing bep e. Ajeh chu huiyin eihin mut teng asem mang jitan, Pakai mi lungset vang hi ama gingte dingin tonsot, tonsot geiya um jinga, achonphatna chu achateu, atuteu chunga atonsotna um jing ding ahi. Pathen athu phatthei boh peh u hen lang. Tua isei bang uvin mihem hinkho hi imacha hilou dan hi, i Bible u hin jat chom jat chom in atekah in, nilim kei hite jong atekah in. Tale eiho ilim u, aman tobang, isedoh pa hi, aman tobang, nisa hung soh a idin a ahile, jangkei a sao tah hina, ahivang nisa hung kitol a ahile, neo deu, neo deu, neo deu a kitol mang ji tobang toh ana tekah in. Ahin tua i Bible chang sim uva hi vetna ahile, mihem hinkho hi, mihem hinlai nikho hi hampa pah bep ahi ati. Tunin hampa pah hi asot lou dan chu ihesoh kei uvin. Hampa pah hi jat chom chom um nai, apah hoi jong um in, apah hoilou jong um e. Hinkho uva hi loikhat hi hinlai dam sunga hi mi hetthei, mi loupi tahtah jong hi a, panmun sang tahtah tua, min jong aja mama loikhat um hi. Loikhat chu hinkho ahi khamkham a mihem hinna bep bep a hing maimai jong aki um in. Hijeh chun mihem hinkho hi pahcha toh atekah hi adih adih ahi. Thinglhang a chun lou akilhouvin, thinglhang lou a chu, tuhin Tu tabang kum ahung lhun phat le, lou chul akiti tan, lou chul a chu i kache ahile, hampa pa ho chu huiyin ahin mut phat le, loi khat chu lengmang jung jung jeng, huiyin asem mang nga lengmang jung jung jeng jong tamtah um e. Hitabang chu i vet le la hoi a hoi, ahivang a chu ahoina chu sot lou ahi e. Loi khat chu hile, pahcha ho hi hung pahdoh a, apah jou le mol pai. For example a, Bethlehem pah iti u jong ho pah hoi mama ahin, masang lai deuva chu Bethlehem pah hi ana kivet nom jin, jan pung 12 le hung pah ding ahi ti chu khat in khat na, hiche Bethlehem pah ve dinga chu kikhom na. I vet, i vet le, i nga, i nga le, hung pahdoh in tin, apahdoh jou le, eita hung kichi tultul kit na na. Ei, apah phat chu sot lou hi. Mihem hinkho hi tabang bang chu ahi bou. Kum 79 jong hi sao lheh ding ham iti le, U Holneh hinkho a hi, insung mite hon sao sa lou hel ding ahi na. Tua hi i putdoh uva, lhan a i vuidoh jou phat un ama hi um talou ding ahi. Pastor Haokhomang chun anu le apa lhan songdoh a ana sei chu, mo a Pathen mina lungmonna dinga chu ama um ta hih jongle, Pathen a na kingam a ahile ama chu na lungsunga hing jing ding, i ding, ama, kanu kapa chu um jing ding ahi ti eiseipeh na vang uvin, aum talou ding chu kahe thotho ve ati chu. I lungmonna dinga chu isei vanga na um talou ding chu. Hiche insunga hi U Holneh kimu talou ding ahi. Ama deh deh hi ken jong hatah in kahe chen in. Alangkhat a chun kei dingin kanu lampa khat jong ahin, U Holneh hi, hiche a thusim a ina mu hi, ECA worker ahi jou chu, chomkhat taona mol a ahung um uvin. Taona mol a hung vang chu kholmun a cheng hitauve. Ahivanga chu amun a hung um talou ahi. Hiche jouva hi ahung pension phat na hung kilhoh lut bep ahin, a pension jouva hat sot lou ahi mai. Anatna phat hi asot na sot ahi. Chat thei behseh lou, houin ahung mu kha lou na sot tah ahitai. Hiche kagel a ahile ama hinkho hi lungset um tah ahi. Ahiti vanga hi thusei lou ham hilou hi. Thu khat asei ahile lah thei ngen sen hi ahi. Athusei doh ho hi tamtah um e. Kicheh sip sip a sei mi hi ahi. Hia chu ngailut um tah ahi. A product hi i vet na ahile Pathen lungset in tun naote ho, hilai mun hin, achate jong, chate sagi anei hi, numei in pasal hin agom in. Naote ho jong Pathen lungset in man thei ngen ahin, Lhingboi atahpen nu jong hi, aloipa hi tuhin Khanglai chairman ahin, Lhingneikim ahile, ama jong hi numei langa jong man thei mama, taona langa pontho mama khat ahin. Tun ajou a hung dingdoh Lunkhosei ahin, Lunkhosei jong, agol lah a tutu hin mission department member in apangin, man thei tah ahi ahi. Chujongle, David ahin, aloi hon jong ahin sei tauvin, mipha ahi. Tongkhotinthang, Thangbem hi, Thangbem jong hi aloi lah a man thei mama mi khat ahin, Sennu ahin, Lamneichong ahin, tuhin ji nei tan. Kaga vet le, ka study a ahile, ama hi achi ahoi. U Holneh hi adam sunga achi hi aphai ti hi kamudol hi ahi. Phatah tah in chapang ho hi houin lang jon thei in. Houbung mi toh kiloikhom thei a, aneipa hi, kipapi um tah ahi. Houbung mi sinmo a kinei ho hi, pai le kipai mang thei lou na. Abang le noso dinga i khut i tun le, lha gup alhin phat le, i tun kit i lah lut le, chomkhat jou le, kitung kit kinoso ti ho tabang, tam in a. Hitabang ho anei pon, ama in naote ho jong hi. Lhingset set na, jan hi lah dungin David ji jong in alom uvin. Hiche ho kavet na ahile. Hinkho lolhing tah ahi, insung mite hon jong. Lhasetpi ding umpoi kati nom ahi na. Hinkho hi adih tah lhasetpi ding hi alolhing lou ho vang lhasetpi ding ahi. Alolhing ho hi i lhasetpi lou diu ahi. Oineng ahin, naote ho sin jong. Lungmong uvin atin. Napau hi, ahinkho a lolhing ahi. Kum 79 dam hi, hinkho lhingset na che ahitai ti pa hi, i hettheipi uva, i kipapi jo ding uvin, i kitem nom uvin, ama hi adeh deh in ken vang value um tah a kalah mi khat chu ahi e. Chutoh kilhon in tun ECA office langa lamkai hon jong, ahinkho chomcha cha ahin sei uvin, anatoh sunga jong, mihon akipapi thei kiti chu ana mantam ahi. Peon chowkidar thupi thu ahipoi. Natong muna, atohna muna min akipapi thei hi thil loupi ahi ti chu iga seidoh nom u ahin. Tuhin lhanmun lang jon ding ihitah jeh uvin ama lhahdohna thusap hin nei inge katin, chuphat le Pathen henga taona kahin man le lhanmun lang ijot diu hitan tin. Ahi, hiche insunga hi umden a, aui athanga um thei tapoi. Hijeh chun Pathen phatthei dungjuiyin tuni hin ama hi lhana vui dingin Pastor khutna hin pedoh in, ama hi lhanmuna vui thei dingin Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng minin kahin lhadoh tan ahi. Houbung mipite ho jousen ama vailhahna in khut jet lang cheh ga dom u hite. Pathen henga taona hin mang inge. Vanmun thenga um eilungset u kahinnau, kadamnau, kapau Pathen. Tuni hi hiche insunga inneipa U Holneh in hiche leiset a kum 79 jen nangman nadamsah a, ji le cha phatah tah naneisah a, insung lolhing tah a nangman nasempeh nunga, tunia hi ama atahsa le alhagao hi kikhen a ahitan, hijeh chun nangma phatthei dungjuiya, nangma thutep dungjuiya chu alhagao hi nangma koma choldo dinga naphat nateppa chu alhun tah jeh in, keihon hiche hin complain jong kabol thei pouvin, kada thei pouve Hepa, naphatthei hi kapom uvin, nakoma kipa thu kasei jouvin ahi. Eilungset kapau Pathen, nangman hiche aman adalhah insunga acha anaote ho, aji neidohsa hihen lang hijongle, phat sottah kikop khom, kivop khom apau ahi jeh in angai mama dingu, aseilou ho jengin jong angainauva hi alungthim jouseu hi va hi lut ding ahi. Hijeh chun Hepa, amaho lhamonsah dingin mun dang danga konin thusimin jong alhamong thei pouvinte, ahilouleh keihon jong lhamonna kape thei pouve. Nangma ma abolpeh thei nahi jeh chun Hepa lungset tah in, a inneipi ahin, achate ho cheng ahin, amou ahin, atu ahin, amaho jouse apu apau angainau hi nangman tuhin umtalou ding ahi jeh in, lungmonna thahbeh hin pe dingin nalungsetna, nalungmonna kathumpeh in ahi. Hingjing eingailu kapau Pathen, hiti chun mihem hi o, kahinkho hi achom dan, ahatlou dan, na Bible thenga tun jong kahin simdoh un, pahcha tobang, uiyin asem a, asem mang jeng thei tobang, hetlou kah a mang thei hi pi, ti pa hi he a. Insunga naote ho jong hin, apa hinkho a hi akiji louva, mipha hi athi ni jongle min aphatsah e ti, hiche seh seh jenga jong hi lhagao hinkho hi kisem thah a, nangma anga hi kitah tah a pang thei dingin achate ho se jong phattheiboh din nakoma kataovin ahi. Tuhin lhanmun kahin jot dingu ahitan, nalhachapu Pastor khut a hiche kapedoh tauvin, ama jong nangman hin mangchan lang, lhanmun langa kitup sela, thilungdamsa hi alhadoh thei a, avuidoh theina dingin nangman kithopi din nalungsetna kathumpeh in ahi. Tunia hung kikhom u le nao, asopi asanggam ahin, houbung mite, ama hinkho ngailu jong ahin, nangma hinkho ngailu, nangma ngailutna jabolna jal a hilai muna hung ho chengse jong vangboh in, inlam cheh un kilesah din nakoma kataovin ahi. Ijakai namin loupi nahin lang, kasei khel u, kasei val u um le vang neingaidam diuvin tin, hijeh a hin thisan thenga lhat ka Pakai Jesu minin nakoma kahung taovin ahi. Amen. Tan chu tante. Hilai mun a chun ga kigol uvin lang lim lahna, chomcha khat lim na ga kilahpi nom uva ahile, gol hon ahin pohdoh masang u hin, tua hi. Samun loupi, hoina jouse sanin. Lungset toh lul, Christa melgei um chu. Uka nungka nung, thambana dingin. Ahoina sei jou lou gam chu. Thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chu kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Anei ho hi mihem in akihe pon, mihem in tohgon jat chom chom akigong jin, ahivangin proverb ibet le Pakai in akholhahna ding akoupeh e, ati dungjuiyin. Tunia ikimanchahna diu, jan nilhah dunga chun tohgon jat chom chom in ikigon diu katahsan in, ahinla Pakai in tunin ikholhahna diu eikoupeh dungjui uva, sopiu, Evan Holne, ama lungdamsa, tunia lhanmuna koi dinga mi cheng hung kikhop uva, thiguina kinte ho mang thei dinga bonchauva Pathen in damna eipeh jiuvin, amasan i Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Bible thu mun khat hin simdoh katin, chomcha kahin sei a, ahile phat ho chai diu ahi. Korinth thot khatna bung 15 chang 19 hi kaga simdoh nom e. Tu hinlai sung ding jenga Christa chu kinepna inei u ahile, mi jouse sanga khoto um pentah ahi diu ahi. Pathen in athu phatthei eiboh peh u hen lang. Tahsan chate ho hi kinepna hing ihiuvin. Tahsa damlai sunga jong hi kinepna jat chom chom inei uvin. Tahsa hinkho manna dol jong kinepna inei uvin, lhagao a jong kinepna inei uvin, kinepna beija mihem akihing thei poi. Chuteng le hiche kinepna chu Paul in tahsan chate ho hi thi jou nungsan a jong kinepna um ahi ti hi ana seidoh nom jeh a. Tu hinlai sung ding jenga Christa hi kinepna inei u ahile, mi jouse sanga khoto um pentah ahi diu ahi, ti e. Hijeh chun ihahsat kom, igenthei kom, ahilouleh idammo kom, le Pakai Pathen koma damna ithum un, ahilouleh kiledoh kitna ding ithum un, Pathen in ichom un jouse jong chun aphat phatna eipe jiuve. Ikinepnau chu Pathen in eisuh bulhit peh jiuve. Ahinla tuni in, hiche chu hinlai dam sunga dinga kinepna ahin, Paul in aseinop chu, tu hinlai sung ding jenga Christa hi kinepna inei khah uva ahile, mi jouse sanga khoto um pentah, lungset um pentah ahiuve ti. Hijeh chun thi jou nungsan a jong hi Christa jal a kinepna tahsan chate hon inei u ahi, ti het diu kanom ahi. Hiche thudol a chun Paul phat laiya Corinth houbung mite hon, Paul in thokitna ume tia ana seiphong lai hin, mi kimkhat ho chun thokitna umpoi atiuva. Thokitna um talou le, mi athi tengle akichai ahitai, maban um talou ahi, ti ahi. Hijeh chun eiho vang Paul in asei chu thi jongleu hen, Christa tholim banga itho diu ahi. Hijeh chun Christa chu kaithou ahi ti amaho tah in, Paul te ho loi hilou seijui hon ahetchet u ahi. Chujeh chun Christa chu tuna thokitna umlou le Christa jong chu kaithou lou hiding ahi, ati. Hijeh chun tuna ikinepnau hi thi jongleu hen, tahsan chate ho chu nikhat tengle Pakai Jesu Christa hung tengle, ana thisa ho jong lhanmun a kona hung thoudoh ding ahiuve ti hi tunia Paul in Corinth mite ho koma ana seinop chu hijeh ahi. Hijeh chun tuni in hiche lai Isopi Holneh insung mi, aji, achate, asopi ho, atute ho, akhosung ahoubung mite ho. Tunia eitilkhou nop pen u chu Christa hi, hiche leiset a idam lai sung ding uva kinepna ahipoi. Hiche kinepna a hingte ihiuve. Hijeh a chu, lhaset muiset ibol lou diu ahi ti hi chomcha iga seidoh nom hintin, Pathen in athu isimdoh le iseiho bonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Thusapna hin ning kate. Isopiu Holneh hi leiset chu leiset changa, vut chu vut soh a, thokitna ni loupi i Pakai Jesu Christa mithengte puiya ahung nikho tengle, hiche lhanmun a kona hi manmo a kitu chu loupi tah a kaithouva um dingin, keima Pakai lhachapu in, Pa toh Chapa toh, chule Lhagao Theng minin hiche lhan a hin kavui tan ahi. Song ho ga le lut lang abelam ho chun kavui e ti hetna in, gollhang hon lhan in dip uvin tin, tengle lhan in dip chai kei tengule, taona khat ana mang chule. Nilhum ngailou Zion khopi. Pa L. Holneh Haokip, kum 1926, athi ni, December 23, ama lha 17, 2025. Pathen henga taona hin mang kate. Ei lungset uva le ei ngailu uva hatchungnung, ka Pa theng ka Pathen, vannoi leiset a mihem a hung peng ho jouse hi, ka peu le ka pu Adam a kona, mi khat jeh a vannoi a chonset lut, hiche chonset jeh a chu thina hi mi jouse chunga lhung ding ahi. Hi nana sei bangin tuni in, hiche ka sopi pau Holneh, Thisan in ahung tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chun kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin, lunglhai lhatdam te lenna mun. Lhung thei lou ka dip ta me han dam pu. Nei sil theng in lhagao in nei pui in. Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin.